kasutusrent on sinu ärile mugav, sest nii saad liisingu lõppedes kasutatud seadmed uute vastu vahetada. EMT Elioni äriklientide jaoks on nüüd valikus ka kõik 4G võimekusega telefonid ja tahvelarvutid. Näiteks selle Lenovo tahvli kasutusrendi sissemakse on alates 0 eurost. Kvaliteetse kasutuskogemuse saad koos uute EMT internetipakettidega, milles on nüüd kõigis maksimaalne võimalik 4G kiirus.